Awar-nni umensi yeffeɣ Sidna Ɛisa ɣer yiǧ n lɛerf, qqaren-as Jetsimani, ḥuma ad yeẓẓaǧ. Imeḥḍaren-nnes ḍfaren-t ɣer umcan-nni yexlan. Awar-nni ẓaǧǧit-nnes, lfuqaha d rruyas n tmezgida tameqqrant d lecyux iwḍen-d ɣer din ar ẓẓun x Sidna Ɛisa. Yahuda yeǧǧa beḥra tuɣa akid-s icca. Indeh-d ɣer-s jmaɛet, iqarreb ɣer Sidna Ɛisa, iseǧǧem xas s uqmum n lexdeɛ. Isseḍhar-d Sidna Ɛisa ixef-nnes i lɣaci, yenna-asen: "Aqa-yi!" Durren timḍeffert u cawḍen ɣer tmurt. Awar-nni manaya, yeǧǧ-iten Sidna Ɛisa cerfen-t, iwyen-t ɣer taddart n rrayes n lfuqaha. Lɛesker n tmezgida tameqqrant i yeṭṭfen Sidna Ɛisa ḥeccen xas, ssusfen-as x uɣembub. Teqqnen-as x tiṭṭawin, ccaten s lpunyat ɣer uɣembub, qqaren-as: "Refqi-nneɣ iqedsen, yenna-aneɣ wic iwtin." I uccan-nnes ɣer ṣṣbeḥ zik, iwyen-t lɣaci ɣer lḥukm n Ṛṛuman umi qqaren Bilaṭus. Uca bdan ttceccan zzay-s, qqaren: "Nufa aryaz-a yettxawaḍ lumma n udayen." Maca lami steqsan Sidna Ɛisa, yenna-asen Bilaṭus i rruyas n lfuqaha d lɣaci i tuɣa din: "Wanita war yeggi ula d ij n lḥaǧet tistahel xas lmut. Ad marreɣ, ad jelden, uca ad as-rfuɣ." Maca merra yid-sen bdan sɣuyyun: "Sbeɛd-it xaf-neɣ! Ṣelleb-it! Ṣelleb-it!" Bilaṭus ixes ad yarḍi iwdan, yumur bac ad jelden Sidna Ɛisa, s marra min ɣer-sen-d jjehd, uca yedfeɛ-asen-t ad ṣellben. Lɛesker n Ṛumanus xedmen ij n ttajt d tzeggwart, uca ggin-as i Sidna Ɛisa x uzeǧǧif. Yarḍen-as ij userham zi lkettan n iɣran, u qqaren-as: "Ɛaca lmalik n wudayen." Uca ccaten-t s lpunyat. Awar-nni as ṭṭfen Sidna Ɛisa, ggin xas bessif ad yarbu ij n ṣṣalib n tefrukt ɣer yiǧ n umcan qqaren-as Kulkuta, ixes ad yini amcan-nni ixsen n ujeǧǧif. U deg umcan-nni s imant-nnes i di tuɣa yenna Ṛebbi aṭas zeg wami i Sidna Ibrahim ad iniɣ ɣas uyenni n mmi-s i xas iɛizzen, Isḥaq. Semmaren Sidna Ɛisa s nnej i ṣṣalib, ayenni n mmi-s iɛizzen xa Ṛebbi. Urami d as-tuɣa teggen manaya, Sidna Ɛisa yenna: "A Baba, ɣfar-asen min zi wer ssinen min teggen." Rami tuɣa yuyer Sidna Ɛisa di lwesṭ akked tnayen lmujrimin, iǧǧa ttwaṣelben ra d nitni kid-s, i sin lɛesker arruḍ-nnes, qqimen tiran cwart ix userham-nnes. S manaya ikemmer min yenna Ṛebbi zi qber, uqmum n Sidna Dawed. Tuɣa din iwdan ttfarajen ca n 3 n tsaɛatin, d rruyas n lfuqaha tḥeccen xas qqaren: "Issenǧem yenneɣnit, ad issenǧem ra d ixef-nnes, mara netta d Lmasiḥ i yexḍar Ṛebbi." Tamurt tament tkemmel teqqim di ṭṭlam 3 n tsaɛatin, xas ikemmren min xaf ssiwren lanbiya belli Ṛebbi yessi ddnub-nneɣ merra x yiri-nnes. Din, uca yesɣuy Sidna Ɛisa s jjehd, yenna: "A Ṛebbi-inu, a Ṛebbi-inu, maɣer d ay-tsemḥed?" U yetwara Sidna Ɛisa kulci ikemmer. U maḥend ad ikemmer x min iǧǧan di lkitab, yenna-asen: "Fudeɣ." Lɛesker buṣaren x Sidna Ɛisa, ucin-as lxeǧǧ ad t-isew. Qqaren-as: "Mra cek d azeǧǧid n wudayen, ssenǧem ixef-nnec." Iswa Sidna Ɛisa zi lxeǧǧ uca yesɣuy s jjehd: "Kulci ikemmer. Baba, deg ifassen-nnec srusiɣ ṛṛuḥ-inu." Yeɣḍel azeǧǧif, uca yeffeɣ-it leɛmer. Rami yemmut, tfuct tedwer taǧǧest, tamurt tenhez, d arwaq n tmezgida icarreg zeg ujennar s wadday. Rami yeẓra lqebṭan n Ṛumanus min iweqɛen, yenna s tidet: "Aryaz-a tuɣa d mmi-s n Ṛebbi." Sin-nni usin-d lɛesker, arẓin iḍarren i tnayen n iceffaren i tuɣa yuyren x ṣṣalib zdat i Sidna Ɛisa. Maca rami ẓrin Sidna Ɛisa yemmut, ur d as-rẓin ca iḍarren. Deg umcan n manaya, ijjen zzay-sen isnuqbes aɣezdi s ij n lanṣa, caffen-d zzay-s idammen akked waman. Merra manaya yemsar maḥend ad ikemmer x min d-yusin di lkitab yennan: "Ur d as-itraẓ ara d ijjen iɣes, u ad xzaren deg win isnuqben." Awaren-as tnayen n lmumnin, ijjen qqaren-as Yusef, u nneɣnit Niqudimus, sḍaren-d ddat n Sidna Ɛisa, u ṣṣunden di lecfen d waman n lwaḍ, uca ssidfen deg wenḍer. U mamec ttaren rruyas n wudayen, Anḍren-nnes ggin xas ṭṭabeɛ, d lɛesker n Ṛṛumanus ḥeṭṭan xas. Awar n 3 iyyam, yewqeɛ ij n zzilzal yewɛer. Ij n lmalak n Ṛebbi yerfeɛ taṣdart ɣef tewwurt n wenḍer. Irqef-iten unexraɛ lɛesker n Ṛṛumanus, ggden, cawren. Ij n tnayen imeḥḍaren n Sidna Ɛisa, rami ruḥen ɣer wenḍer, tbehten rami ufin taṣdart tennurfeɛ, x yij n lɣefla, tnayen yeryazen ɛerḍen aṛṛuḍ i tistiq, qerben-d ɣer-sen, nnan: Maɣer tɛezzun jar yinni yemmuten x unni yeddan? Netta war yeǧǧi ca da, ifaq. Tɛeqlem rawmi d awmi-yenna belli labudda ad sellmen ifassen n yiwdan yeɛṣan bac ad t-ṣellben, u di nnhar wis 3 iyyam ad ifaq? Uca ɛeqlen-t x wawal-nnes. Nnhar-nni beɛda ɣer uɛecci, ibedd-d Sidna Ɛisa x imeḥḍaren-nnes. Yenna-asen: Ssalamu ɛlikum. Maca nitni nxerɛen, tɣir-asen d rexyal i ẓrin. X manaya i d asen-yenna: Xzarem ɣer ifassen d iḍarren-inu. D nnec s timant-inu, ḥadam ad iyi-texzarem. Ij n rexyal war ɣer-s aysum wala d ixsan, mamec ɣar i twarim. Kulci yemsar mamec d awem-nniɣ. Minzi marra min yuran di ccariɛa n Musa, d lanbiya d Zzabur, tuɣa ixess-as ad ikemmer.